Mandaya lababasha. Ekhaya lababasha. Inga-exposeka indlela owa ngayo ebantwini. Kukhona ezo-exposeka kuba indlela ovuka ngayo. Bamangaliswe indlela obuya ngayo emhlabeni. Bamangaliswe indlela obuya ngayo edastini. Belokwenami. Nasemanzini amaninzi, nasemililweni etshisayo, belokwe nawe. Nalapho bendimbuza khona ubundishiyeleni, kade belokwe nawe. Belokwe nawe, belokwe nawe, belokwe nawe, belokwe nawe, belokwe nawe. Indlela okhule ngayo ayikho ordinary. Mandaya labasa. Eya labasa. Mandaya kaya labasa. Memende kaya labasa. Jesus. Mandaya labasa. Jesu belokwe nawe. Ndiyayibona le uba abantu bebethu undishiyile, but kunamaxesha nam beke ndaziva ingathi undishiyile. Jesus. Kanti belokwe nawe. Belokwe nawe. Yona namhlanje singacela isibulele. Busoloko unathi nje. Busoloko unathi nje. Khona apho siye sathula sinazo impendulo. Leyo character ibikhutshwa sisandla sikaThixo. Khona lapho sesamkela ibhombo sathula ingathi asinazo ezethu. Sazifihla kodwa sinazo singadubula ngazo nathi. Leyo character ikhutshwe nguThixo. Khona amaxesha la bekungcolisa igama lakho lingcoliswa ngabantu onefayili yabo, wayifihla ifayili yabo. Leyo character ikhutshwa sisandla sikaThixo. Khona apho abantu bebefuna ukwazi isayidi lakho lesitori wathula. Leyo character leyo ikhutshwa sisandla sikaThixo. Mandaya la. Rikanda ya libo santa pasaya. Belokwe nawe. Belokwe nawe, belokwe nawe. Njengoba uSathana ebebhizi nge-image yakho, uJehova ebebhizi nge-character yakho. Malala baba santa, ebebhizi nge-character yakho, ebebhizi ngesimilo sakho, ebebhizi ngendlela omele uphole ngayo, ebebhizi ngendlela omele ungalwi ngayo. Wazibeka izixhobo phantsi unazo. Wasibeka phantsi. Wasibeka phantsi. Wasibeka phantsi. And ayikho into abalimazayo njengoba besazi uba unazo. Nazo. Bayakwazi uba unazo. Bayakwazi khona into ongayitsho. Bayakwazi uba ikhona into ongayiveza. Bayakwazi uba ikhona into oqamele ngayo engabachitha nabo, kodwa decide uthula. Usogqiba ubuze uba uThixo uphi, kodwa unesimilo esintsha wena. Belokwe nawe.